Халкъыбызны белгили уланы, миллетибизни кёчгюнчюлюгюню юсюнден китап чыгъаргъан, Къарачай-Черкес кърал университетни профессору, тарихчи Асхакъланы Хажисламны джашы Солтанны джангы китабы басмадан чыкъгъанды. Бюгюнлюкде быллай китапны чыгъаргъан, миллетни бетин, адетин къыйынлыкъланы заманында сакълап келип, энтда джашауда юзмей, атып къоймай, сакълап тургъан халкъны юсюнден тинтип, илму ишле бла кюрешип, китап джазгъан бусагъатда алай тынч тюлдю. 14 джылны зор бла кёчюрюлюп кетип, Орта Азия бла Къазахстанда къыйынлыкъланы сынап, ызына къайтып келген халкъны ючден бири тышында къалса да, тин байлыгъы биргесине болгъаны ачыкъланады бусагъатда. Къарачай-Черкес кърал университетни профессору, кёп джылланы студентлеге тарихден терен билим бериуде устаз болуп ишлеп тургъан Асхакъланы Хажисламны джашы Солтан, андан къайтып келгенден сора да хапар соруп джарашдыргъан китабыны атына «Северный Кавказ: этническая депортация и её последствия глазами очевидцев» деп алай атагъанды. Аны аллындан башлап ахырына дери кёчгюнчюлюкню къыйынлыгъын кеслери кёзлери бла кёрюп, сынагъан адамла хапар айтадыла ичинде. Ол адамланы кёбюсю бюгюнлюкде джашаудан кетгендиле. Не ючюн десенг, 30-гъа джууукъ джылны ичинде джыйылгъандыла материалла. Биз Солтанны кесине тюбеп, китапны юсюнден хапар сордукъ. Ма бу китапны къалай джазгъансыз, къаллай бир ишлегенсиз, ма бу китапны джазар ючюн? Мында бек кёп соруула да барла, адамланы джашауларыны юсюнден да барды, документле да бардыла, аны юсюнден бир хапар айтсанг. Конференциялагъа бара эдик, Элистагъа, Грозныйге, Нальчикге, барысына барып тургъанма, айланып. Институтну ичи бла, Аскербий Дахирович бла бара эдим. Анда кёчмеклени юсюнден кёп хапар айтыла эди. Биз да айта эдик бир затла билимибизни. Мен соруу да этдим алгъа биринчи, ма бу китапдан да, бир башха китапчыкъда чыкъгъанды соруум. Элистада сёлешгенимде, Россиядан да бар дейле адамла, айырып сизге къыйын иш беремелле, бирча ишлейсиз. Мындан алайла бар элле, сёз ючюн, бизге ёгюз арба берселе, ол бирлерине ат арба берелле, дейди. Бир ташыргъа ат арбагъа эки кере келейинг, ёгюз бла, ма аллай, аллай сёзле. Ачханы азыракъ беремелле алагъа кёре. Ма аллай затланы сорайым. Ала чыкъгъанла китапда, Аскер да чыгъаргъанды мени ол сёзлерими, Сабанчиев да чыгъаргъанды ол сёзлерими. Бек тюз затла элле. Анда бек сейирсиндим. Иги ишлегенле кёп болгъанла. Не медалынг, не орденинг барды? А кесим иги билмейме ол джыллада къайсыланы бере элле. Болмагъан затла да чыкъды да джазылып, биреулен да салмагъанды ол болмагъан затны. Ма ол манга сорууда, мен социология бла кюрешеме, бек джаратдым тюз болгъанын. Ол затланы юсюнден кёп айланып, ары дери да конференция этген эдик биз да. Хар ким этгенлей да, Къарачай шахарда биз да конференция этген эдик, дунияны джыйып. Алай джыя-джыя турдум да, «Къарачай-Малкъар» газет барды, уллу. Анга ийдим да, бир бетин алай толтуруп чыгъардыла. Бир бетин, номерин унутханма, юйде излесем, табарыкъ болурма газетни. Бир бетинде башха сёз джокъду, къуру мен, уллу газетде да, ол алай чыгъа турду. Андан сора джазгъанбыз, Ингушетиягъа баргъан эдик да, манга бу хапарланы юсюнден телевидениеден сёлеширге, Аскер да бар эди, манга бердиле сёзню. Экинчи, сизни бош кёчюрмегенле деп сёлешгенле кёп барла. Бандитле болгъансыз деп кёп барла. Бюгюн да ол зат барып турады. Былайда памятникни салгъан элле, сабийлени ёлтюргенле, немисле, былайда джашагъанла бла бирге деп. Анда къаздырдыла, памятник да болмады тюбюнде джукъ да. Конференциялагъа барып, хар кимден алгъан билимим да, кесим да юренип, уакъ-уакъ сабийлени юретип тербиедим. Мен диссертацияны рабочий классны юсюнден джазгъанма, диссертациям на основе социологических исследований. Буруннган бери Ростовда фундаментим иги эди, билимим иги эди. Къалай джарагъан этерге. Джарасын ачаса. Сакъ болуб, ариу айтыб, айыб этмегиз, миллетде къалса деб, къыйынлыгъыбыз историягъа кирсе деб излейбиз, деб джалыныб, сау бол деб, бир да таб сёлешигиз. Амалыгъыз болса, 7-8 джылгъа да соругъуз, но 10-дан ёргерек сорсагъыз игиди. Къарт къатынла, къарт ненеле, бабушкагъызгъа деб. Юретгенме, ол сагъатда студентлерим анкетировать эте, интервью бла эте юреннген адамла эдиле. Биреулен быланы айланыб джазаллыкъ тюлдю, джыяллыкъ тюлдю. Ичинде кюрешгенбиз. Ёлген этгенле, барыб сорургъа амал джокъду. Мен муну, ол джыйгъан затымы, ол былай сёлешиуле боллукъ болса, артыкъ былайгъа келлик болса, этген этерик эдим законно. Архивге звонить этдим. Карачаево-Черкесский государственный архив. Ма быллай бир кёб затым барды. Барысын да береме сизге. Печатать этигиз, салыгъыз. Манга джангыз «из архива профессора Асхакова» дегизге болду аны бла. Алай этигиз дедим. Они мне ответили: огъай, аллай затны, аллай бирин печатать этер да джокъ, эталлыкъ тюлбюз. Ну, ара статьяла баш этерме, мындай марты китабха бурдум. Сора ма китабынгы аягъында секретный документледен, затдан алыннган санла бардыла. Бир да кёб сан барды, документле барла. Ма ол санланы юсюнден бир хапар айтсанг а. Мен кесим архивге бармагъанма, чыкъгъан китабланы, СССР-ни аты бла «История СССР» деб журнал барды. Анда Бугай ма бу затланы битеу барысын да чыгъаргъанды. Басмагъа чыкъгъан затла, чыкъгъанла былайда, мен къошмагъанма джугъун да. Санла аллай бир, быллай бир деген кёб джерде келишмейле. Аны уа мен кесим ма аллында джазгъаным, бизни басмада къалай эсе, мен кесибизникин айтханма кесибизча. А бу къралны немелери, журналларындан алыннгандыла. Аны китабда мен да соавторма. «Память» деб китаб чыкъгъанды. Сары китаб. Койчиев, Асхаков, Байрамуков Исмаил Хызырович, профессор Хапаев. Тёртюбюз чыгъаргъанбыз ол китабны. Эсимде тюлдю, менде барды китаб, но ол чыкъгъанлы 20 джылдан да кёб болады. Ол китаб чыкъгъанлы. Анда 900-ню военкоматладан алыннганды къарачайланы ёлгенлери. Миллетни санын аз этелле, кёб этелле деб, переписьде да аллай сёзле барла. Ингушлу бизни кёб нек джазгъансыз деб джазыб тура эди газетде. Так что была къралны затлары, басмада болгъан затлалла. Мен секретный затны джукъ ачмагъанма. Кърал, именно уллу кърал, Советский Союз чыгъаргъан затлалла была. Экинчи китабым, кючюм джетсе, къайтдыкъ, аны кёб этерик тюлме, документле бла къыйнагъанларын башын джазыб, миллетни кеси, энди кесини айтады, кесини. Тилин нек тас этиб барады? Кимди терс былайда? Кърал берди школ, ма университет. Университетден выше джокъду окъуу. Бергенди, ишлеялсакъ. Сабийле сёлешмейле энди къарачайча. Сёлешмейле. Ма сиз, бек сыйлы адам, мен юйге да чакъырама, арбазымда сабийле кёб ойнайла. Ма алай ойнайла сабийле, бири айтса уа бир къарачай сёзню, не аман, не иги. Бири да айтмайды. Тас этсек, аман болур, миллетни тилин билсе, тилин тас этсе, неси къаллыкъды сора? Андан сора да адетлерибизни да, къыз элле да бошалмагъанла. Баралла къыз элле да. Къатын алыргъа, келин алыргъа бек къыйын болгъанды. Юй да керекди, ачха да керекди. Анда да, ол да бир къауумла уллу проблемады ол да. Тиширыугъа да, ол да бек кёб заты барды. Энтда миллетни, мен аланы былай этигиз деб джазарыкъ тюлме. Битеу джарлылыгъын джазарыкъма да, хар кимге соргъан этерикме, къалай этерге керекди деб. Миллет кеси айтханын джазарыкъма. Кёчмекликни унутурча джашауубуз алай болсун, ол кюнде той этерча кюнюбюз кёб болсун. Тарих илмуланы доктору, кёб джылланы бирге тарих факультетде ишлеб тургъан, талай китабны да автору, бу китабха да рецензия джазгъан Къойчуланы Аскербий, миллетибизни тарихин ачыкълауда да кесини уллу юлюшюн къошхан адам Солтанны ишине уллу магъана бериб сёлешди. Асхакъланы Солтан бла биз бу университетде ишлегенли 9 джыл болады. Бир-бирибизни бек ариу таныйбыз, бек ариу билебиз. Солтан илми тинтиу ишлери бла кёбден бери кюрешеди. Къарачай миллетини юсюнден джазыб чыгъаргъан, материал джыйыб, къурашдырыб чыгъаргъаны биринчи китабыды. Бек уллу къыйын ийгенди. Къуру Къарачайгъа джетген къыйынлыкъны юсюнден джыйыб къоймагъан материалны, саулай Шимал Кавказны миллетлерини, кёчюрюлген миллетлерини юсюнден джыйылгъан материалды. Ичинде бек эсли, бек онглу адамланы, Азияда, Къазахстанда сынагъан къыйынлыкъларыны юсюнден бек толу хапар джазылгъанды. Бу затланы, китабда болгъан материалланы биз, уллу поколение, тамада поколение, кесибиз да сынагъанбыз, кесибиз да билебиз. Муну магъанасы джаш адамлагъа, энди ёсдюрюб келген джаш тёлюге бек уллу терен магъанасы барды. Бу Сталин бла Берияны Шимал Кавказны миллетлерине салгъан уллу къыйынлыгъыны юсюнден къуру биз къарачайлыла болуб къалмай, башха миллетлени алимлери да кёб джазгъандыла. Ва бу сагъатда энтда джаза тургъан адамла барды. Архивле ачылыб, андан джангы материалла табыб, сёз ючюн, нек кёчюрюлгенин указлада джазгъанлыкъгъа, ол тюз джазылмагъанды. Кёзбау джазылгъанды. Миллетлени алдаб, этмеген затларын алагъа этгендиле деб къыйынлыкъ салыб, немсалагъа къуллукъ этгенле, алагъа болушхан этгенле деб болмагъан затланы джазгъанла. Керти не зат ючюн миллетлени кёчюрюлгенин энди къазыб, энди табыб, неме эте айланалла. Мен къараб тургъанма, кёрюб тургъанма, студентлени да къошханды, башха республикада къыйынлыкъ чекген адамланы, миллетлени адамларын да къошханды, терен магъанасы болгъан аллай китабды. Сёз ючюн, мен архивден Берияны телеграммасын окъугъанма. Сталин атына берген телеграммасы былайдан. Къарачайлыланы кёчюргенлерине къараб, мен ангылагъандан, вагонланы санларын уллу эконом этерге боллукъду деген. За счёт уплотнения деген. Правительствону постановлениясында, СССР-ни правительствону постановлениясында алай джазылыб турады, аны да кёзюм бла кёрюб окъугъанма. Хар семьягъа 500 килограммгъа дери хапчук алыргъа болгъан, азыкъ алыргъа болгъан. Анда алай вплоть до мелкого инвентаря деб. Анда кёчген миллетлени тюбеб, аланы республикагъа юлешген Ундасынов деб болгъанды, НКВД-ны адамы, ол алай билдиреди. Къарачайлыла ашсыз, кийимсиз келгенле, былай инджилликле, мында берилген ашарыкъ да кёб болса, эки чуюкъгъа джетерикди. Была къалай джашарыкъла деб, телеграммасында джазыб турады. Саулай къарачай миллет джашауларында аллай къыйынлыкъ Аллах кёргюзмесин. Къарачай-Черкесияны Кърал университетинде 40 джылдан асламны ишлеб, студентлеге терен билим бере, аланы джашауну тюз джолунда барыргъа юретгенди. Аны студентлери Солтаннга кеслерини уллу ыразылыкъларын билдиргенлей турадыла. тарихчи, социал ишле бла философия кафедраны тамада устазы Аджиланы Лаура Алини къызы Солтанны китабыны магъанасы джаш тёлюге уллу болгъанын айтды. Солтан Исламович мени устазымды. Къачан эсе да тарих факультетге мени экзаменлени ол алгъан эди менден. Андан бери да 20 джылдан артыкъны бирге бир коллективде ишлейбиз. Этимли адамды, болумлу адамды, ишни юсюнде барыбызгъа да юлгюдю. Тарихни джаны бла да тохтаусуз ишлегенлей турады. Джыл сайын бирер китап чыгъарлыкъды, чыгъарады десем, ётюрюк айтмам. Бу китапны, мен билип, Солтан Исламович 30 джылгъа джууукъну джазгъанды. Къачан эсе да мен бу китапны къол джазма сыпатында кёргенем биринчи кере. Джашырмай айтайым, ауурду окъугъаннга, джыламукъла келелле бир-бир джерлеринде окъугъан заманынгда, къыйын китапды. Но магъаналыды, миллетибизге магъанасы уллуду. Сау болсун, бу китапны бюгюн кюннге ма бу сыпатха джетдирип чыгъаргъанына. Ким биле эди, китапны джазгъанны тышында аны чыгъаргъан андан да къыйын боллукъду деп. Мен билеме, эсимдеди, бизни кёз туурабызда дыгалас этип, ол материалны джыйгъан заманда да, студентле бла экспедицияла этип, ол адамлагъа тюбеп, ол материалын джарашдырып, андан сора да объёму уллу эди да, муну чыгъарыргъа типография табылмай эди республикада. Энди бюгюнлюкде чыкъгъанды, сау болсунла анга болушхан адамла. Джангыз мен тилерим, 900 экземпляр азыракъ болурму миллетибизге? Ол магъанасы уллу болгъаны себепли, энтда бир издание этилсе, разы эдик. Солтан Исламовичге да Аллах кёп саулукъ берсин, ол джумушну мындан да ары тындырыргъа. Бизни халкъыбызны юсюне алдаукъ, джалгъан салыннган къара тамгъа кетерми? Заманла аны юсю бла атлап, эсибизден сюртюп баргъанлыгъына джюрекледен кетерик тюлдю. Ол бизни халкъыбызны тарихини китабында, джашаууну джолунда бушуу келтирген кюнле боллукъла. Аллах барыбызны да аллай затладан сакъласын. Солтаннга уа ишинде, джашауунда да уллу джетишимле, саулукъ, эсенлик теджейбиз. Халкъыбызны белгили уланы, Къарачай-Черкесияны махтаулу илму къуллукъчусу, Россия Федерацияны баш окъууну сыйлы устазы Солтан Исламович 150-ден аслам илму иш бла алты монография джазып, басмадан чыгъаргъанды. Нью-Йорк шахарда илму академияны керти члениди. Философия илмуланы кандидаты, профессору. 45 джылдан асламны Къарачай шахарда Къарачай-Черкес кърал университетде ишлей, студентлеге терен билим бергенди. Аны тышында илмуда, окъууда да уллу джетишимлери ючюн бизни халкъыбызны белгили уланы Къырымшамхалланы Исламны медалы бла саугъаланнганды. Республиканы правительствосундан, парламентинден да махтау грамоталары бар. Кеси да аламат юйдеги ёсдюргенди. Барысы да баш билим алып, кеслерини усталыкълары бла миллетибизни атына сый-махтау келтире ишлейдиле. Биз аны тутхан ишинде джетишимле, кесине да саулукъ-эсенлик теджей, туудукъларынгдан къууана кёп джылланы джаша дейбиз.